Mae'r ffordd o storio bwyd yn gallu lleihau faint rydym yn taflu i ffwrdd a helpu teulu arbed hyd at 60 pint y mis. O gadw bwyd yn briodol, bydd yn para'n hirach. Mae cadw ffrwythau yn yr oergell yn ei bagiau yn aros yn ffres am bythefnos yn hirach na mewn bowlyn ffrwythau. Storiwch eich bara mewn man tywyll fel bin bara. Mi fydd yn aros yn ffres yn hirach na'i gadw yn yr oergell. Cofiwch, gallai gadw yn y rhewgell a'i gadw yn ffres at rhywbryd arall. Mae defnyddio pecynau sy'n ailselio, cling ffilm ffoil neu dwb plastig i storio caws yn atal y caws i sychu. Am fwy i wybodaeth am storio bwyd, ewch i'n wefan hoffibwyd.casau.gwastraff.com neu lawrlwythwch ap Hoffi Bwyd Casau Gwastraff i helpu lleihau gwastraff ac arbed arian.